درد سے بھرے یہ دل ہو نہ سکے آزاد۔ روہنگیا کے سپنوں کا ٹوٹ گیا وعدہ۔ جھونپڑی میں بیتی کئی ایک راتیں، ہر دن نیا سنگھرش، ہر دن نئی باتیں۔ آزادی کی پکار پر کوئی سننے والا۔ တိုင်းရင်းသားဖြစ်ရေးမဖြစ်ရေး အချိန်အတိုင်းအတာတစ်ခုရောက်လို့ရှိရင် ပေါ်လာလိမ့်မယ်။ ထီးထီးကြီးပေါ်လာမှာ။ ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုဘာမှလုပ်လို့မရဘူး။ ရခိုင်တွေကလည်း ဥစ္စာ ရိုဟင်ဂျာတိုင်းရင်းသားမဖြစ်ဘူးဆိုပြီးတော့ ဘလောက်ငြင်းငြင်း သမိုင်းအရပေါ်လာလို့ရှိရင် ရခိုင်ကလည်းနောက်ဆုံးလက်ခံရမှာပဲ။ အကယ်၍တိုင်းရင်းသားအချက်အလက်မပြည့်စုံဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်း ရိုဟင်ဂျာကအချိန်တိုင်းတာတစ်ခုရောက်လို့ရှိရင် လက်ခံရမှာ။ Rohingya ókkolottú osónkho maiyafua morotfua asé. Tuáñra ucco cíkka grohón goró. Adar biccoré tuáñrar zulumor hotá buzái faro fán. Miyanmare kibábe tuáñrare zulum goijjé, nirjaton goijjé, nipidon goijjé, oittosar goijjé, górbari hári loiyé, zur gorí Bangladecót fathái diyé, ei bicoigín sára biccoré tuáñra buzái faro fán, cokti orzon goró, cíkka orzon goró. Cíkka óilde serak. Serak táile alu, alu nibi gelói zati íba añdár. Añdáror mazé kiyá kiyá añçile dum dum bari háibo. Ki añdár. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua hás goríyore. Onorár montú házir ói giyói báiyain kessú zoruriya update Arkanor bútoror hotá hoiyúm buli acá gorír. Ar cúruttu baçí baçí gorí diyan onorá dialect fúni faijjó cúruttu. Tóile yián to uggúa Magor maiyafua hoilé hoó, Bormar maiyafua hoilé hoó, zeibá hoó kone. Te maiyafua ibá hoitó saádde híinor kessú hotá onoráre zeddúr fari eddúr incállah hoiyúm. Ar dusára lomboror mazé yián to añárar Mahábul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé dé, bicí zorurot lage dé endilla kessú hotá hoiyé. Báiye de asé, iínoré tulí dóredde yiánor mazé bicí bicí cúkuriya. Onorár montú aiyóre kessú hotá hoóde híinoré onorá fúniyóre amol goríba buli acá gorír. Tóile bái híbare hámica onorá ze zeddúrottu faro eddúrottu Rohingya zati baf báiyain, onorá ziíne niki Arkanolla, Arkanor báiyaindóre support goróde báiyain zetará asó, onorá bái híbare subscribe, like, share, comment goró, onorá híbare muúmikká theliyóre loizó. Tóile añár hañsor mazé bidibi bá diyé, óde tuáñrar hotá tulí dórir añára, tuáñra yó tulí dóro, tuáñrar koumoré tuáñra buzó héen goiyóre, añáráre bidibi foóñsar hísabe añáráttu hámaká onorár montú tulí dóra foredde. Te Mahábul Alom Minar báiye tuáñrálla eddúr lamat dóiti gile, tuáñráttu eddúr la ekkein lama foribó. Ar uggúa báiyain de bái híbare channel lot asé íbattú, onorá ar ekzone sinó, beggúne híbare de asé tuáñra zeddúr faro eddúr modot goró. Yá ekkán. Ar tesara lomboror mazé, Arkanor mazé ehón Mondur mazé, Mondur uttore, Mondur doine, Busidongot ehón becá-becí maramari ókkol soler. Arkan Rohingya Salvation Army loi muúmikká tuáñra hóbor faiba. Te Mondur doine yó héndilla maramari soille hoódde, maramari soler hoódde héndilla, Mog bagiye de asé héndilla, Arkan Rohingya Salvation Army asé de héndilla, zagar mazé drone loiyóre de asé hámela ókkol gorór buli hoór, héndilla tuwai tuwaiyóre héndilla, mani ki Rohingya ókkol nela diye buli hoór, zaga honnát asé honnát nái, iín cek goríbolla, hás gorí báiyain duar ar asó, onorá dua goríba. Tóile onoráre hámica hotá hoóide kiyólla hoilé Arkanor bútottu zendilla abas fai, endilla mozin tuáñráre hoitó saidde, iín honó añára banai banai hoóidde no. Tóile ar Bormar Arkanor ziín niki óre Mimbiyar éçe Fattorkilla, Copur, Cokto, héçe zeçé asé, héçe de asé Bormar militariye becá-becí hotornak zulum gorér, ar becá-becí marer, ar héndilla Coktor mazé goto hailla yó de asé héndilla Bormar militariye becá-becí bommari ókkol gorér, inor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Aññí hotá lamba gorí no félai, foila cúrur mazé ziín niki Mondur uttor de Busidongor hékule Mondur doine ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zobordos hámela ókkol soler, ar Gufir Dhala hoódde íbar mazé aijjó maramari no fura héngor, aijjó héçe maramari tíyati soler, aijjó hoddúr iye hoddúr no, tóile héndilla yó kessú aijjó hóbor fura saf no aiyé hísabe onoráre hoi no farir. Incállah muúmikká fura saf hóbor zodi aiyé dóri gile incállah onoráre tuli dórim. Ar maramarir mazé añárar báiye goiyó héndilla duk faiyé, tuwai no far hoódde héndilla kessú hotá tará fúna zar báiyain dua goríyo. Toi dua hoóde yián bicí dhoóñr hátiyar. Ar eçé Mog bagi dalal hodún lama diyé social mediar mazé ar motto age zendilla goijjíl híya ar motto noiya gorí cúru goijjé, itará ar motto faribó buli tháijje. Toi tuáñráre ekkána gorí ar báñgi suri no hoóir, kiyólla hoijja fózza dóri zaito no saidde. Tóile nam dóriyóre fólanaye fólanaye eilla gorór héen hoódde de gile, kerang halaibó de tolla amottu, añárattú nizottú zuab diya foribó de tolla onoráre hotá iín báñgi suri hoói no farir. Ar amottu noiya gorí foddoti cúru loiyé, eçé kessú kessú hóboror mazé fólanaye maijjé, dosanaye maijjé, endilla hoói hoóire, eçé hál eke zedún ARSA ek gurúp baade, ar zedún asé hín beggún Bangladecór dhiyar hañsar mazé, Bangladecór murá bútore, te eçé hoitó saá de ki Arkanor mazé Mog bagile larái goijjé, fólana loi larái goijjé buli hoi, eçé Rohingya hodún asé, online or mazé neli neli hotá iín hoitó saá de, añára fúnir. Te fúnileyó manúic hínoré añára nam dóri no hoóir, tuáñra akkol mozin mozin goijjó. Zibáye gorér, zibáye zendilla gorér, héndilla hoiyó. Noóiya ekkatare aniyóre tuáñra koumor moddé tuli no diyó. Tuáñra koumor moddé tuli dileyó koume ar biccác no zaibó. Kiyólla hoóne koumoré biccác no zade ham goijjé de tolla. Social mediar mazé hodún hodún hoiyé de tuáñra ARSA de RSO, Islam Mas, Nobi Son, beggún millí en goijjé de tuáñra mila loi, tuáñrar hotá loi, tuáñra attack gora loi, manúic mara loi, tuáñrar gun tuáñra koume forok gorí faijjé de tolla. Tuáñra héçe Arkanor mazé fólanaye larái gorér, dor Mog bagile fólana gorér, héen goillé ín no haçibó. Hotá buzí faijjó né? Party ekkán hotá lamba ói zaibói, aññí zate hotá bari bari gorí hoi. Tóile yián to zibá uggúa, yián fúraiyóre baade, incállah, aññí Mahbubul Alom Minar báiye beci zorurotor hotá hodún hoiyé de hísabe, onoráttu yián hotá fúna foribó, onorá lamba no goríbolla cesta goijjúm. Tóile onorá fúni faribá, aññí dui sair 10 15 minitor bútore, incállah, 10 20 minitor bútore fúrai felaiyum. Hotá ekkán hoónattú hotá hoó buli hotá ekkán lamba ói zagói dibo. Te yián mazé onorá maf gorí diyo. Tóile ehón hotá hoó zadde onoráre honnán goijjé gile, yián to uggúa añárar Arkanor babote uggúa Rohingya maiyafua hoilé hoó, aññí maiyafua ibá gom gorí sini no farir. Tóile solasol loi buzí farir de, ibá Arkanor babote, Rohingyar babote, Rohingya zedún niki lune zukkul asé Arkanor bútore, hínor babote kessú hotá hoiyé, hínor babote aññí kessú hotá onoráre, incállah, tuli dóri, onorá fúno, fúnile onorá buzí faribá. Za tará no buzó, buzó de tará de online mazé fúni felaiyó. No buzó de hodún báiyain asé, ibá ki hoódde ín fusár lo hásor mazé. Te aññí zeddúr fari, buzí faijjí heddúr onoráre incállah aññí zanai diyum buli acá gorí. Aññí cúru gorí, onorá fúno. တိုင်းရင်းသားဖြစ်ရေးမဖြစ်ရေး အချိန်အတိုင်းအတာတစ်ခုရောက်လို့ရှိရင် ပေါ်လာလိမ့်မယ်။ ထီးထီးကြီးပေါ်လာမှာ။ ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုဘာမှလုပ်လို့မရဘူး။ ရခိုင်တွေကလည်း ဟို ရိုဟင်ဂျာတိုင်းရင်းသားမဖြစ်ဘူးဆိုပြီးတော့ ဘယ်လောက်ငြင်းငြင်း သမိုင်း Ibá foila cúrur mazé hoitó saádde Arkanor mazé zedún niki zati ókkol asé, Rohingyare Rohingya no diyum, Bangali hoiyum, falana hoiyum. Héndilla hodún hotá no hoónne, Moge edde military ye, falana ye, dosana ye. Te Arkanor mazé zedún niki lune zu asé, hétara Arkanor hókdar. Hétarare tuáñrattú hámaka Arkanor mazé asé de, hétarattú ehón zodi tuáñra Bangali hoódde digileyó, tará edecór noó héen hoódde digileyó, nossón fisóttu aiyóre tuáñrattú hítarare ódode surkuñtta dhéñrusa háiye fán gorí, tarár hók, tarár ar niképiya ziyán age lóti accíl, yían tarare deféla zaibou, deféla foribou héen hoódde. Tuáñra sóora bore arekkán gorí fúno. ကျပေါ်လာလို့ရှိရင် ရခိုင်ကလည်းနောက်ဆုံးလက်ခံရမှာပဲ။ အကယ်၍တိုင်းရင်းသားအချက်အလက်မပြည့်စုံဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်း ရိုဟင်ဂျာအချိန်တိုင်းတာတစ်ခုရောက်လို့ရှိရင် လက်ခံရမှာပဲ။ အဲ့ဒါကို ဒါကသမိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ သူတို့သမိုင်းပညာရှင်တွေညှိကြ ရှင်းကြ။ နောက်ဆုံးကျလို့ရှိရင် အဖြေထွက်သွားရင် အဲ့ဒီအဖြေက public ရောက်လာမှာပဲ။ ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်မငြင်းချင်ဘူး။ ကျွန်တော်အဲ့ဒါတွေကို ဟိုစား ကျွန်တော်အဲ့ဒီ Te íba hoitó saádde, tuáñra zendilla goríba gorógoi, Arkanor mazé zeduggún lune zu asé, hétara Rohingya tairen sadiyan agelóti sammáin attóttalai asé táki baade yó tuáñra ziín niki gángor hoór, noó buli hoór, eçé Bangali fólona dosona ziíne tuáñra hotá iín hoór, iín tuáñrar gún ekkán foijjonto tuáñrar gún hotá beggún fek ói zaiboi, laásottú nossún ódode zendilla accíl héndilla taráre tuáñrattú deféla foribó, tarár hók taráre tuáñrattú deféla foribó de héndilla mousum uggúa, thaim uggúa aiyér. Te aiyér de thaimor mazé tuáñra hórkot no goríyoré, beggúne miliyóre zar zar hók tará tará di koumoré zendilla zetódua lune du asé hétuáre beggúnoré miliyóre tuáñra Arkanoré muúmikká loi zaibálla cesta goró en hoódde. Hotá buzí faijjó né? Ki hoitó saidde? Tuáñra ziín hórkot gorór, híin hórkot gorá tuáñrattú no háribo. Tuáñra ódode laásottú nossún fisóttu zaiyóre, tuáñrattú ítarattú age zendilla badda dinna hók accíl, hók híin tará hók, hókdar de hétolla taráre tuáñrattú hámaka deféla foribó. Kiyólla hotá iín hará hoódde, iín Mogoré hoódde, Mogoré hoódde, military re beggúnore miyaiyóre hoódde. Kiyólla Moge yó añáráre Bangali buli hoó, Rohingyare, military yó Bangala buli hoó. Te hé babote itará hé decot thaáiran sai hísafe tará kúli kúli duniyar muúntu ciña gorí der. Hotá buzí faijjó né? Yián beci cúndor hotá. Ibá hotá hoiyé de yián beci fresh, fantastic hotá hoiyé. Yiánoré onorá beggúne fúniyóre amol goró. Añárar hók, añára hámaká faiyum de yián guarantee. Kiyólla tará demagot aáigiyói de kiyólla duniyar hála-basa loi, bisar loi. Hotá buzí faijjó né? Toi tará dekér de ki, yiánor mazé hámaká Rohingyaye hók faibo de yián tará dekér. Arekkán gorí amattú fúno. သမိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်း ကျွန်တော်မှာ ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် အဲ့ဒီလောက်ထိ ငြင်းပြီးတော့ ဥစ္စာ စကားဝိုင်းတက်ရလောက်တဲ့ အရည်အချင်းမျိုးလည်း ကျွန်တော်မှာ ရှိမနေဘူး။ ကျွန်တော်သိတာက ရိုဟင်ဂျာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ကမန်ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ရခိုင်ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဒီမြေမှာနေလို့ရှိရင် အဲ့ဒီမြေမှာနေတဲ့ တိုင်း ဥစ္စာ လူသားတွေအားလုံးရဲ့ အခွင့်အရေးကို တန်းတူရရမယ်။ Fúni faijjó né ola? Ze óibo goi Arkanor mazé zedún manúic nitaing goijjé de asé, tuáñra Bangali hoilé óu goi, Kambaing hoilé óu goi, zeto dhilla hoibo óu goi, hé tará dhein tuakkuare zendilla niki age lóti zedún niki Arkanor mazé lun óizu asé, beggún eddilla muúmikká zaiyóre hámaká tarár hók taráre de féla foribó de yián tuáñrattú mani lou goi héen hoódde. Nodi nofaribá, tuáñrattú fisóttu aiyóre mojbur komzur óiyoré tuáñrattú hítararé ki diya foribó? Hátarar hók hátararé de féla foribó. Ítara kiyólla iín hoódde, ítara duniyar hálotoré báfi cíndi saiyóre dekédde hétolla tuáñraré hotá iín hoódde no. Eddúr óile faáth yián onorá buzí faijjó no? Te dusára faáñr mazé yián tó aññí hotá lamba no goríyum, yián tó añárar Maábul Alom Minar báiye kessú hotá tulí dóijje de, iínoré aññí onorár muúntu bicí zorurotor hotá de hísafe onorár muúntu tulí dóijji, tulí dóijje de hotágunoré onorá ekkána goríyoré fúni só. Fúni sailé onorá buzí faribá. Rohingya ókkolottú osónkho maiyafua morotfua asé. Tuáñra ucco cíkka grohón goró. Adar biccoré tuáñrar zulumor hotá buzái faro fán. Miyanmare kibábe tuáñrare zulum goijjé, nirjaton goijjé, nipidon goijjé, oittosar goijjé, górbari hári loiyé, zur gorí Bangladecót fathái diyé, ei bicoigín sára biccoré tuáñra buzái faro fán, cokti orzon goró, cíkka orzon goró. Cíkka óilde serak. Serak táile alu. Alu nibi gele ói zati íba añdár. Añdáror mazé kiyá kiyá añçile dum dum bari háibo. Kiyá añdár de. Zudi foór loi añçile bari no háiba. Ze zikkáttu zai ikká gom mari añçi zai faribá. Kiyá alu de. Toi tuáñrar mazé cíkka tákile, bidda tákile, íba hoóde alu. Alu íba táile adar biccoré buzáit faribá, noóile añdárot táile, cíkka sára táile, añdáror mazé ezzon ezzon bari háiba. Fori zaiba goi. Etolla cíkka grohón goró, nizor decót zaibar bálobacá toiri goró, honó rastro, honó prithibi Rohingyare nizor rastro loi nodibó. Rohingya ólore dahái dibállai, gairot toiri goríballai ekkán fóñt toiri óiye. Samáinno ekkán udaháron di. Miyanmar Bangladec moitri sóçok Gundumot zibá rasta asé, ói face Miyanmar, ei face Bangladec. Kúb cúndor ekkán rasta, yíanor modde onek maiyafua morotfua beraitó za. Rohingya kemfottú bair óile mottor Gundum rastar matá. Ókule zehétu Miyanmar rastaó boro goijjé, yíantu Rohingya óle beraile ekkán akkú ciñaci goille bála lage. Zaga yíanot beraitó zar Rohingya ól. Estániyo cangbadik ól ba Bangladecor onek lekók, Bangladecor onek Facebook bebohárkari yíanor birodita goijjé. Hoóde Rohingya ól eçé beraitó aile añárar ocúbida ór, ain críngkolar ocúbida ór, nanan babe onek Facebookot mazé lekáleki goijjé, añár nizor sókot foijjé. E ziníccánor udaháron loi Rohingya zubok zuboti ólore buzái dir. Tuáñra só, aziya nizor rastro nái dei, nizor dec nái dei, nizor oton nái dei, Rohingya kemfot dháke, ze kemfot Saudi Arobor minar tabur dhíkka suñço suñço górot modde tuáñra bocobac goró. Ói suñço suñço górottú baáir ói ekkána monor anondo loibállai, ekkána monor kúci loibállai ekkán zagat aiccó de, yiáno tó hoto dhoilla bañdá. Erfore zudi idor kúci, añára Bangladecót táki, Rohingya ólor hotá, ekkána kúci gorí, Koksbazar bicsot zaiye na. Zaite asé sairgó sek. Fote fote sek fust. Ruáingga hísabe tuáñra ikká zai no faribá. Yiántu aró iborot hásil gorí faribá. Aziya nizor dec no óide, sek fustottu Ruáingga zibá asé íba lamai félar. Decíyo zibá asé íba zai faribó de. Kiyá? Ruáingga ólore sorkare táibolla ekkán sóço zaga diyé, éçe minar tabur dhíkka Ruáingga óle gór goijjé. Sairó dhakottu siyolor keça di Ruáingga ólore yiántu táibolla zaga diyé, NGO, INGO ye hána der. Tó éçe bútore táibolla simaboddo gorí diyé. Kiyá? Tuáñrattu dec nái de, bari nái de, e decót don nái de, doulot nái de, tuáñra simaboddo eddur, sek fustor ekule zai no faribá. Yiánottú iborot hásil gora foribó de kibábe añárar decót añára zai faijjum. Aziya nizor dec no óide, minar tabur dhíkka sóço sóço thuri thuri zaga bútore táki de, ettu hoctho gorí ekkána sikissá goitto geleó bout hoctho gorí za forer uttor mikká. Kiyá? Dec no óide. Zudi dec óito, zudi añár oton óito, zudi añár zonmobúmi óito, aziya keéngorí sádin gorí soli faittám. Bangali ól zebábe uttor mikká zaite badá nái, añáralla añárar decót badá táibo né? Yián tuáñrallai foror dec de, e decót oboiccí tuáñralla badá táibo. Yián e decór kanun, e decór ain. Tó tuáñr decór ain kanun tuñí toiri goríbollai, tuáñr decót tuñí kibábe zaiba, yiánolla tuáñra nizera cíkka grohón goró. Kiyá? Éçe zun Arkan Armi bosobas gorér, ítarare Amerikaye gufon sóhozugita gorér. Amerikar lokko uddecco ki? Miyanmaror mazé zibá zanta sorkar asé, íba bout din háiye. Amerikar hotá óilde ítara ekkána falda bái. Amerika hoóde rastro yián óilde maincór kómotar hári lode. Israil hoóde, Israil Ihudi óleri. Netanyahu cóitan. Ei cóitanor baicca Netanyahu, arek cóitanor baicca Donald Trump. Uún óilde bicco moha cóitan. Sára biccót mazé zudi tuáñra cótan soó, cótan to manúic sóge no deké, cótan íba batac. Keyamotor din deíba deri. Maincé ós goitto gilé cótan no deké, cótanoré dola mare, kintu cótan no deké. Aññí tuáñrare cótan dahái di, Netanyahu, Donald Trump, uún óilde cótan. Duniyait mazé honó cótan saito sailé edún sailé óibo. Uún eri cótan, uún Ihudi. Allah taala sura Boni Israilot, Boni Israil zati ólor hotá ullek goijjé asé. Zará Kuran telawat goijjé, buijjé, ítara ín buzé. Tó cótan uúne duniyair kómotare báñgi de, ítarar niyontron aníbolla. Arkan Armi hoóde íte, ítara zudi Ruáingga ólor gór bari beggín don doulot dohól gorí, ítara ekkán rastro gothón gorí faillé Amerika eçe gáñthi goríbo. Amerika naf no dile sára biccó loi bebsá goríbo. Hormuz pronali, ziyánottu sára biccór mazé tel aiyé, Iran Irakottú tel aiyé de ziyán fot, Hormuz pronali mani ekkán nodi sagor. Yían niyontron goré de Irane. Honó biccór loi zuddó bazile Irane yían bondó gorí de. Bondó gorí dile beggún hostot fori zagói, tel no aiyé. Yá tel no bariya Bangladecót só, fottek decót telor obab ói giyói. Hormuz pronali bondó goijjé de. Thík todrup Arkanor naf nodi somudro yían loi sára biccót bebsá gorá za, somudro loi. Yían niyontron loibolla Amerika fol ói giyói. Koucóle Arkan Armi hodún golai diyé. Uúne age Ruáinggare mari duraiyé, zanta ólor loi mili. Miyanmaror zanta sorkar, Mog sorkar ín buzí edde no fare. Arkan Armi hodún hotó cótan. Uún itarar loi mili age Ruáingga musolman ún beggún Bangladecór mazé durai di, zaga yíanoré háli gorí, ebar ítara zai dohól loiyé rastro banaibólla. Ruáingga ólor matát ín buzónot no aiyér ká. Éçe zehón ítara yían funno dohóldar ói zaibói, keyamotor ag foijjonto honó Ruáingga, honó Ruáingga, honó Ruáingga Arkanor zobinot ferot no loibó ítara. Tó ferot no loile aññí ki goijjúm? Añár bafor dinna zaga aññí uddár no goijjúm né? Añár maar zaga, añár bafor zaga, añár báiyor zaga, ói cótane zodi loi féladde ói, cótan íbattú añáttu uddár gorá no foribó né? Íte dohól goijjé de, aññí uddár goijjúm de. Uddár goríbolla cóktir proyozon, cíkkar proyozon, biddar proyozon, elómor proyozon, ín beggín gothón gorí zar rastro tattú dohól gorí luwa foribó. Zar rastro tattú dohóldar ólore duñrai nizorattú uddár gorá foribó. E sára sára biccé tuáñrare tel dibo, dhail dibo, moris dibo, ín dibo, horaitta, horaitta, horaitta banai félaibo. Rastro loi no dibo. Hóraitté, hórat ká faibo de. Hórat ká, recóm há, dhail há, sanabut há, tel há, eçe nunor dani de, hé? Dhecci de, andi fatila de, terfalor tole boi boi há, kintu rastro faito no dibo. Hóraitté banaibo de. Hóraittattu uddár ói, hórat no hái. Añár rastrot, añár decót al gorí, dól gorí, fol kéti, thayon kéti, moris kéti, somosto kéti hóla gorí nizor rastrot háiyum de. Aññí kiyá hórat háitam, añáttu nizor boddinna dec asé, añáre mari duraiyé de, aññí ítare mari uddár goijjóm de. Hotá ene na bazi ól. Etolla buzó, fottek zaga zaga tuáñrar bañdó óibo. Kiyá? Dec nai de. Zikká zoikká bañdá, zikká zoikká bañdá, zikká zoikká bañdá. Hé, kiyá Saudi Arob giyé? Hóde bodda tuñí Saudi Arob keén gorór? Hóde aññí nationality fai. Nationality fai keén goittá? Yián tuáñr rastro né? Failla binna 10 tala bilding goillé dó báñgi dibo. Nizor rastro to no. Ar zonor nationality fai. Hóde bodda añár fua dua Saudi Arob, Amerika, Switzerland, Netherland asé. Tuáñr rastro né? No, hóraitté giyó de eçe. Boi táki faribá, ettú thiañ foicá hamai faribá, attiyo sozonore sohozogita gorí faribá. Nizor rastro, nizor otonor moto ebabe sádin gorí soli no faribá. Ói ze bidecót manúic uggúa no dehó kisudin age, baijjai mari félaiye de uggúa. Uggúa leng manúic, añdá manúic, kissú no buzé. Loi zai Amerika dó mari félaiye tare. Honó bisar asé né? Ítare loi zai marer de. Hodún fulic aiyór ítare dóri loi zar. Uggúa Rohingya. Ah, afsus. To bazi ól, Rohingya kemfot maramari no gorí, haçahaçi no gorí, báiye báiye át milai, eçé zeto dhoilla tuáñra dol goijjó, dol beggún uggúa na. Arkan Armittú dol asé né? Beggún uggúa. Tuáñrattú ene ARA hoó diba, ARU hoó diba, Islami Mahaz hoó diba, ARSU hoó diba, ARSA hoó diba, hoto dhoilla dol. Beggún bad di, áte át milai añára beggún uggúa dol. Añára beggún tablig. Allar ebadot goríyum, nizor deccán saiyum. Eén ói áte át milai no faillé, ó bazi ól, ó baf ól, ó matát no gólodde Rohingya zubok zuboti ól, sára zibon laánotot táiba de, manúicor áisor tole tole táiba de, nizor oton orzon gorí no faillé. Ehóno tuáñra matát kiyá golai no farór? Kiyá eçé maramari gorór, haçahaçi gorór? Sóñço uggúa masum baiccá, edinna ki duc goijjé de, tare át bañdí mari félai, bostát golai, meçi bútor golai diyódde. Oh, afsus, iínor dara gozob ai zagói. Masum baiccá, íte ki gorí faittó de? Suar maillé mori zaibói, óito mari félaiyó to tuñí. Íbar engori át bañdíla. Ah, muk bañdí félaila hoóddi mati no fare fán. Afsus! Ó focu zati. Íbare abar bostá bútor golai félaila. Iín to amam focu goru yóddo no goríbo. Éilla ocánti gorí uggúa masum baiccáre mari félaila. Yiánor dara uttezona tori óiye kiyá? Cikka nai de, bidda nai de. Azi éilla uggúa maincóre zahelor moto, kaferor moto mari félai faijjós tuáñra. Sóñço uggúa baiccá. Baf ma hoijja diyé, góror dhake uitaralloi uitaralloi hoijja diyé, mari féladde fua. Ah, buzó no tá foribó. Iínor dara Allar gozob iyót lami ai gelói, Allar gozob zehón lami ai zaibói, kissú gorí no faribá, sára zibon hórat hái táki faribá de. Manúice faittá no. Ehón buzó no tá foribó. Opohoron bondó goró, yaba karbar bondó goró, Arkan Armire sohozogita dalali bondó goró, Bormar dalali bondó goró, Bormar asar há bondó goró, Bormar zinis kina bondó goró, nizera bano. Nizera tati hoor bano. Bormar asar, Bormar kofi, Bormar luça, Bormar bodona há bondó goró. Iín no háile Bormaye honíkkare besi no faribó. Tohón hoibó de, "Ó bazi, Rohingya musolman asíl de bor bála asíl, somosto malamal besiyóre duwá thiañ faitam. Ehón tuún giyói honíkkare besiyóre no farir, iín kiyá no óddo hár, ekkena dhaki dhaki Rohingya gún liyaisé decót." Eén hoiyóre loi zaibói. Ítara zinis ká tuáñra hoór, iín ká fatta dór. Afsus. Mogor hoor foró tuáñra. Moge tuáñrare lati mare. Moge ottacár goré. Abar Mogor hoor iín tuáñra foró. Etollá sorbopori nizor decót zaibolla áte át milai somosto bedona dukkó buli, ezonor ezon hoijja asíl din buli kamiyabir fot kúzo. Ontoror ontostolottú tuáñra Rohingya zatilla babi ehóno sinta gorí zair, Bangladecor uggúa musolman hísabe. Mozlúm musolmanor fokké sob somoi awaz tullí, ehóno tulí zair, kintu tuáñrare buzái kiyá no farir hoi monot hoctho ói zagói bazi. Alhamdulillah, cúkuriya. Yián to onora fúni faijjó. Añárar Mahabul Alom Minar báiye tuáñrare bicí cúndor gorí ore clear gorí buzái diyé. Íba uggúa Bangladecór nagorik, íbattú tuáñrar hotá no hoileyó fare. Te tuáñra tarár decór mazé tuáñra aiccó, tuáñrar hórkot sai, tuáñrar hálot sai, toi tará zeddúr farer héddur sóhojogita gorér, onoráre modot gorér, onoráre zeddúr farer héddur rasta dahái der. Tuáñra hé modin honikkáye honó solibálla toiyar óon nái, fúno óon ná honikkáye. Hánor húdda bair. Tóile tuáñra héndilla gorí gorí Mogore saport gorí, Mogore mal di, Mogore hóbor di di, nizor Arkanor hók loiba hoódde, Bangladecór kemor mazé biyasana gorí gorí, miting gorí gorí. Kintu miting goijjé óile mottor onto WY Chowdhury gorí Mog bagile lagai dibo, ói táke onto Arkanottú Rohingya dalal aniyóre entu mal samana dañro gorí bori do. Tará hái fare fán, loi fare fán, doromoró táke fán. Toi tuáñra nizere nize hoóde ki añárattú, añárare Moge mariyóre niyala di féler, Moge mariyóre añárattú tiañ gunári lor. Hén hoiyóre ar motto tuáñra de asé, Arkanor bútore to hoó, amotto ar Bangladecót aiyóre de asé, hotá hín cúru goró. Te tuáñrar hók tuáñrar héinla goríle, tuáñrar hók tuáñrare hone dibo de? Te oinno decór maincé, oinno decór kantrir maincé tuáñrare buzá de híno no buzó tuáñra. Tuáñra nize baade tuáñra dec faiyó fán, garam faiyó fán. Te baade Bangladecór sárara ódde tuáñra kemottu baár mikká no zaiyó. Tuáñra baár mikká Bangladecór ikká ikká agagura no duijjó. Hén goillé tuáñra no mano. Tuáñrattú Y Chowdhury gora fore, WY Chowdhury gora fore, 700,000 za fore, mal loiyóre, baade tuáñrattú háingi goittó za fore, 700,000 sorom mazé, kiyottú kiyottú, ar kiyottú kiyottú turis goittó za fore. Tuáñra héinla gorí gorí ore Arkanor hók tó óile hók faibo fán lage né? Hé? Allaye tuáñrare akkol demak no de. Tuáñrattú kade endilla golden chance faiyóre, tuáñra ken bazi ól endilla ken añdá, añára Rohingya zatir dóri endilla añdá koum ar duniyar mazé no táibo, sók sára koum tuáñra. Sók sára koum de no, salak beci de tuáñra. Zar zar bote te, zar zar gún te mari háibolla, ar zonore dóri háibolla, ar zonore giya gorí háibolla, onora hín fikir goró de hétolla, onorare Allaye hé durot tokkar mazé no nizar de. Kiyólla tuáñrattú 24 gónta ar zonor gulami goríbolla, ar zonore attack lagaiyóre, ar zonore duk di, ar zonore duk der buli hoi, oinno mikká dái boilla. Tuáñra fikir ín goró de hétolla Allaye tuáñrare ze, Allah hoó diba tui ze niyot goríbi, hé niyot tora añí incállah kiyamot aibó tora héilla mazé solaiyum. Tuáñrar fikir óilde hórat hon, ar decór mazé de asé héndilla báca buça zodi hái farat dóri gele, tuáñra dec fúdda forai felon. Ze óibo óigoi, zedún Bangladecór kemor mazé asó, hone tuáñra fúriyóre añárar hók añára loiyum buli hoi Bangladecór mazé edún parliament bandila, ettóttor murubbi ókkol, ya hoçé giyói tuáñra, goli giyói, ya abas kán ódo? Hé? Ama yián tó hoddin ki goilló? Dekílam de na añára. Ende 20, 50, 100, 200, 250, 500, 700 manúic fise fise duñrer. Baade ore Kuran Córif dórer, parliament banadde. Yián Bangladec, yián tuáñra Arkan, yián Arkan belt aijjó ni ere. Tuáñra decót zo na. Tuáñra decót zai, mone hoilé Mog loi mari mori tuáñra héçe zodi saidda gottú, sair kunottú, sair kuno ciya bacor funi gariyóre, héçe ekkaze zodi fela cík dóri gunzaileyó, Bangladecór mazé 800 tola bildingot gungi diya tor bout betor óibo. Tuáñra endilla mouka yián hárai felódde, ar zindigir mazé abadol abad tuáñra mouka yián ar no faiba. Tuáñrattú endilla ekkán mouka asé de, tuáñra Rohingya kemot zodi beggún zaiyóre zodi Arkanor mazé zodi báiyaindor fúañti miliyóre ham goródde óile tuáñrattú héçe zaiyóre honikkattú dúca no foribó na, tuáñrattú zaga thík goijjá asé no re. Zar zar zaiyóre, zar zar zagar mazé tete lougói na, zougói na. Há? Ontú sailé Bangladecór mazé manúic moilleyó, héntu hóbor dibo de, ere ARSA ezzon mori giyé goi, ar ende biyassa manúic uggúa, ende ruru manúic uggúa dóijje, íba asé ore Mog bagire hóbor dibo de, ARSA ezzon dóri felaiyé, ere duk faiyé, noóile haitte, noóile honó ekkán maijje faitte, hín de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr fiçor uore tuli diyóre, hoóde ARSA ezzonor théng siri giyé goi, baade Bangladecót dóri felaiyé, héng héng goi tuáñra Mog bagire ontú cíñai di diyóre hóbor tula for. Ziín niki Mog bagir natta fuain ókkol asó, zollok fuain Bangladecór kemor mazé, hétarare hoóidde. Buijjó né? Yar moto noiya gorí Háfez Ataullah sáborolla, BDB banai banai ere noiya noiya gorí tulór. Ín tuáñrar ham né? háiwane insáne goru sólodde gorí gorí tuáñra goródde ín. Te tuáñrare fuñín gorí koume añára nize buzár, oinno decór bái ende Bangladecór midiya ókkole tuáñrare buzár, Bangladecór dhoóñr dhoóñr MP minister ókkole tuáñrare buzár, tuáñrar hók tuáñrattú luwa foribó, tuáñrar hók tuáñrare honikka no dibó. Héen hoódde tuáñrar demagor mazé, hanor mazé ín no gole. Allaye tuáñrare hanor mazé, demagor mazé ín golibálla tuáñrare Allah taala yían authority no de. Mokkalla engori fora no lage, tuáñrattú Mokkalla engori gom lage, Musolman kalla gom no lage. Hé? Héçe Arkanor mazé ziín asé, ín Israel tor honno, ebbe same same edilla. Arkanor mazé ziín asé, Rohingya Mog ziín asé, ín beggún edilla. Te yá hoón dóne re, zetará sóke deké, zetará sók muinna dure dahá za, hétara hoói féler. Tuáñra ankorib zendilla goríba gorógoi, e decór mazé Rohingya no tókgoi, tókgoi, iín Bangalottú aiccé dé fólana dosóna. Híin hoóiyoré zodi tuáñra zodi óde óde laásottú tarár hók, taráre de féla foribó en hoódde. E hoói faijjé iín Bormá ókkole, Mog ókkole, e Rohingya iínoré añára no diyoré, añára hári no faijjúm diye tará buzí faijjé. Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru bisar tuáñra ziyán duniyar kuçor mazé uiththé, híyan lami aibó dóre hámaká. Há, buzí faijjó né? Tuáñra yián saiyóre buzí no faror né? Bormar Min Aung Hlaing or hálot saiyóre tuáñra buzí no faror? Buzí faror né? Bormar Min Aung Hlaing e ki planning loiyé de yián tuáñra buzí faijjó né? Ite buzí faijjé de hámaká tattú zulúm ziín goijjé híin sáza faa foribó de yián híte buzí faijjé. Yá híte bodhor gorí ar zonoré hamla madiya, ítar hamman ar zonoré gosá dite gal gal gorí félai de dehón né? Ibá duniyar bisaror dhorete zaga sak goródde, daibolla. Muúmikká fúniba tuáñra. Ita hoódde ki aññí ehón naki samardá óiyum, aññí raza óiyum, héen hoór. Kiyólla eçé bítor ham ziyán military general asé, tar kuza zibá asé, hítara asé, sain gorí aró habor sonna gorí de félaiye, o general Suwongore de félaiye. Yá ite zaga lodde, ite hoóikka zaiyum, hoóikka zaiyum, héen hoiyóre, ite zaga tuadde. Hotá buzí faijjó né? Te húciyar ói zogói, tuáñrar hók, tuáñrattú luwa foredde óile tuáñra hórkot gorógoi. Hórkot gorá sára, honó uggúa giya sára, tuáñrar hók tuáñra no faiba de yián dilor mazé, demagor mazé logói. Ar héngori Mog bagir fundai goródde óile, Mog bagir anda asibó, bot asibó óile, tuáñrar hók tuáñra zindigit no faiba. No tehón né goto hailla foóru cút dóri, cút dóri BGB loi só miliyóre, Rohingya só miliyóre, mal ókkol háñçodde, háiddo ókkol, tel ókkol loi zai zai foóñsai dódde Mog bagire. Háiya coromor hañsa musa nái. Héi begairot ókkol, corom nái. Tor maar uiththé, tor bóinor uiththé, tor tin damagon báiye. Alar doyusor fuain doyus ókkol. Mog bagire mal háñçai dódde tarare hoóidde. Beggúnore no. Ki hoóitan tuáñrare baba dhakitan ni? Hé? Hé? Tuáñra Mog bagire mal diba, ontu Mog bagire maa boin zulum goribo. Te añára dekíle hoile añára tuáñrare baba dhakitam, boin jamai dhakitam. Hé? Niki tuáñrare dulabái dhakitam? Toddir fañsaiya ókkol corom fudda nái bóle, enkén begairot, enkén doyus duniyar mazé tiañ Allah buli hoi, nizor koum mari feli bóle, koumor uore zulum ani bóle, Mog bagire kiyólla mal loi zai dódde. Abba hás gorí sóiyi gorí hotá hoóidde, iín Bangladecór mazé WY sodori gorá bon no óibo, kiyólla hoór né? Aññí tuáñrare last ot yián buzái di. Zedún niki Bangladecór mazé héd mazi, said mazi, zedún niki dhoóñr dhoóñr bolla ókkol asé, eh? Deñde soma mon gorí félai de din bolla ókkol asé, hín beggún Mog bagir loi link goijjá. WY share gorí di beggún WY share mazé share asé. Te tuáñra keéngorí mumikká zai faribá? Zindigir mazé zai no faribá. Te etolla maa boin baf báiyain, hotá lamba ói giyói, bec kom óile onora maf gorí diyo. Allah taala maa boin baf báiyain beggúnore fúniyore fúniya banai, buzíyore buzíya banai, nizor Arkanor hók loiyore Arkanot zaibálla, nizor Arkan Rohingya Salvation Army re modot goríbálla Allah taala toufik nosib gorouk. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Fúniyore kom laiggé de óile ar uggwá báiyore foóñsai diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. दर्द से भरे ये दिल हो ना सके आजाद, रोहिंग्या के सपनों का टूट गया वादा। झोपड़ी में बीती कई एक रातें, हर दिन नया संघर्ष, हर दिन नई बातें। आजादी की पुकार पर कोई सुनने वाला।